Республиканы байрамына аталып, правительствону юйюню къатында джерчиликни, малчылыкъны ярмаркасы болду. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид кёп джылланы махтаулу уруннганлагъа кърал саугъала берди. Уллу Ата джурт къазауатны джигити, лётчик Биджиланы Солтанхамитге 105 джыл толгъанына аталып, эсгериу митинг болду. Орджоникидзе посёлокда адамланы саулукъларына къарагъан джангы амбулатория ачылгъанды. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Республиканы ара шахарны байрамларына аталгъан къууанч сау кюнню узагъына барды. Черкес шахарны Джарыкълыкъ къаласында озгъан джыл тюрлю-тюрлю санагъатха алчылагъа республиканы башчысы кърал саугъала бла белгиледи. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. Хар адамны джашауунда аллай бир заманы болады, этген ишлерини тамалын чыгъарып къууаннган. Бюгюн Черкес шахарны Джарыкълыкъ къаласында олтургъанла да хар тюрлю санагъатда уллу джетишимлеге джетип, республиканы башчысыны къолундан сыйлы кърал дараджалы саугъала аладыла. Ала муниципал къуллукъчула, врачла, экономистле, юристле, устазла, ветеринарла, поэтле, артистле, спортчула, дагъыда башхала эдиле. Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид эм биринчи саугъаны Россия Федерацияны джигити Къаракетланы Кёккёзню джашы Юнюсге Алтын Джулдузу берилмей тура эди да, аны туудугъу Къаракетланы Спартакга берди. Россия Федерацияны Президентини махтау къагъыты бла Мерстом атлы обществону тамадасы Меремкулов Абидин саугъаланды. Андан сора Къарачай-Черкес Республиканы айныууна уллу юлюшлери киргенлени эсге ала, иш сынамлары болгъан адамла Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыны председатели биринчи заместители Смакгулланы Дахир бла Республиканы сайлау комиссияны председатели Абазалыланы Ларисагъа Къарачай-Черкес Республиканы аллында джетишимлери ючюн деген орден бла саугъалады. Сау болсун тамадабыз Рашид Борисбеевич, бизге аллай наградала бергенине, бизни ишибизни тюзге санагъанына. Мындан ары да кюреширикбиз биз къарыуубузну аямайын, ишлерге да, болушургъа да. Бек кёп затны этгенди Рашид Борисбеевич. Энди кёрмеген джокъду аны этген затларын. Сора тёгерегинде биз да бирер зат бла болушуп барсакъ, аллай бир тынч барлыкъды ол да, Аллах айтса. Мындан ары да республикабыз ма бу Рашид Борисбеевични тамадалыгъы бла алгъа-алгъа барып, миллет да разы болуп, миллет да игиден иги джашап, къууанч эте джашаргъа Аллах буюрсун. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти деген сыйлы атха Ногъай драма театрыны тамадасы Казаков Валерий бла пенсионер Къоркъмазланы Аскерни тыйыншлы кёрдюле. Хайырлы уурлу сизге, хайырлы байрам болсун. Бюгюн бизни республикабызны туугъан кюню деп сайылады, байрам кюню. Ол белгили адамланы, мында главамыз белгили адамлагъа, значит, саугъаларын берди. Сону ичинде манга да джазыучуланы несин берди. Сол себепден барыгъызгъа да игилик, къууаныч, насып. Бир-бирибиз бла татым джашагъыз, бир-бирибизни, халкълар ара тынычлыкъ болсун. Эм мына главабызны джанында, къасында, аллында бирге, бирге болуп джюрюрге Аллах Таала этсин. Республиканы ара шахарыбызны байрамында саугъа алгъанланы арасында Къобан муниципал районну тамадасы Боташланы Мусса да бар эди. Анга муниципал къуллукъну махтаулу къуллукъчусу деген ат берилди. Былай кесимча сагъыш этсем, аллай саугъаны алырча бир ишлеген да болмам, этген да болмам деп кесиме, кёлюме да алай келеди. Сора ол саугъагъа кёре энди мындан ары да кесинги анга кёре джюрютюрге керекди, анга кёре ишлерге керекди. Ол себепден кёп зат да этиледи. Бюгюн да День республики, барыгъызны да алгъышлайма ол уллу праздник бла. Быллай кюнлени Аллаху Таала кёп этсин. Аллыбызда тургъан тамадабызгъа билек болуп, аны этген затларына болушуп джашар насыпны Аллаху Таала кеси берсин. Джыйылгъанланы аллында республиканы белгили артистлери джырладыла. Байрам ариу къууанч халда «Карачаево-Черкесия моя» деген джыр бла бошалды. Быллай иги къууанчланы ызы къалын болсун. Джанкёзланы Медина, Мукаев Ренат, джангылыкъла, Черкес шахар. Пусть цветёт моя земля, пусть сияет, как заря, Карачаево-Черкесия. Республиканы байрам кюнюнде Черкес шахарны драмтеатрыны къатында къачхы джармалыкъ ярмарка болду. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Озгъан солу кюнледе Къарачай-Черкес Республикада байрам кюнюн белгиледиле. Анда эм алгъа республиканы башчысы Темрезланы Рашид, Халкъ Джыйылыу депутатларыны председатели Иванов Александр, республиканы правительствосуну, министерстволаны къуллукъчулары Черкес шахарда Джигитлени аллеясына барып, анда Ата джурт ючюн джан берген джашланы эсгере гокка хансла салдыла. Андан сора республиканы правительствосуну къатында Ленин атлы орамны джабып, къачхы ярмарка болду. Бери къуру бизни республиканы болуп къалмай, хоншу джашагъан миллетлени келечилери да кеслерини джерчиликден, малчылыкъдан да продукталарын келтирген эдиле. Бери сатыу-алыу къалай баргъанына къараргъа республиканы башчысы Темрезланы Рашид, правительстводан, министерстволадан да къуллукъчула бла келип, ярмаркагъа къарадыла. Адамла бла сёлеше, аланы джашауларындан хапар сора, сатыу-алыу этген адамланы ичи бла аягъына дери чыгъып, сабийлеге ариу айта, къартлагъа сый-берекет кетди. Тюзюн айтыргъа, бизни ярмаркада болмагъан зат болмаз эди деп кёлюбюзге келеди. Эт, сют, джау, бышлакъ, айран, бал, Къарачай районундан къобуста, гардош, Тебердиден, Къобан районну фермерлери да аладан артха къалмай, джерчилик бла кюрешген Катчы улуну гардошларын адамла къысха заманны ичине сатып алдыла. Не ючюн десенг, ала бирча ариу, кирсиз эмда татымлыдыла. Маллагъа иги къарагъан, сатыуу да аман бармагъан джаш Чагъарланы Арсен да багъасын тюшюрюп, адамла этни къысха заманны ичине алдыла. Бюгюнлюкде, Аллах къууанч джетдирсе, это, ярмаркагъа, кел ярмаркагъа, может, башха зат да келтирип къоярбыз. Харбузгъа джетген бу болгъан эди, бюгюн муну келтирдик. Бек иги ашха, аламат къууандыкъ. Адамла джюрюйле, сатыучукъ барды. Къалай алалла, къайдан, къалайды, неме? Да, кезеги учузуракъ беребиз деп турабыз багъасын. Аллай бирге тюшюрген. Да, 550, 520 ма алай. Игирек джери 550-ха сатабыз. Къайсы сюекбирекчик болса ары-бери, аны учузуракъ. 520 дейбиз. Ол багъалагъа. Адамла бир джугъу болгъан, джукъ ёсдюрген, келтирип сата турурча болсала, къууанып сатарыкъла деп кёлюме алай келеди мени. Миллетибизге мен айтайым, Аллах саулукъ берсин. Аллах зарауатдан сакъласын. Тынчлыкъны кёрсюнле. Къралыбызгъа да Аллах тынчлыкъ берсин. Мындан ары къуру игилик келтирсин миллетибизге, къралыбызгъа да. Бери къуру малчылыкъны, джерчиликни продукталарын келтирген бла биргелей, промышленность товарларын да келтиргендиле. Не ючюн десенг, бу сагъатда адамла кийим тикген, чындай, бёрк этген затла бла да кюрешедиле. Чотчаланы Земфира бу ишге кёп болмай келсе да, миллетге, ёсюп келген сабийлеге керекли кийимлени тигип, уллу эс бёледи анга. Бу ишни кёп болмай башлагъанбыз. Женский, мужской, детский бёркле этебиз. Башларгъа деп кёп сагъыш этген эдик, потому что кёп адам кюрешеди бу иш бла. Ну, аллында меннге болушдула билген адамла. Къалай этерге, не этерге, къайдан не алыргъа, аны бла акъыртын-акъыртын адамланы да алып, иш берип, ма башладыкъ бу ишни. Иш барады, сатылады. Кёбюсю соралла. Биз этген бёрклени да алалла, кеслери да заказывать этелле. Быллай сатыу-алыу ярмарканы къурауда кеслерини уллу къыйынларын салгъан джашланы бири республиканы промышленность министерствосунда ишлеген Эркенланы Рустам бла да ушакъ этдик. Джылгъа эки кере ярмаркаланы ачабыз. Адамла келип, хар зат рынокдан подешевле алырча, алып, сатыу этерча, алай неме этебиз. Бюгюн да ярмарка бла выставканы совместить этгенбиз да, бизден элледен, затладан да адамла келедиле, Бир джанында бизде продуктовый ярмаркады, ол бир джанындан выставкады. Былайда хар бизни предприятиябыз адамлары барды. Бизни миллетибизни ол байрам бла алгъышлайма. Аллах барыбызгъа да саулукъ берсин. Иш джокъду, табылмайды деб айтханлагъа ма быллай ярмаркала юлгюдюле. Бизни миллет бир заманда да ишсиз турмагъанды. Малчылыкъдан, джерчиликден башха ишлеге да бу сагъатда джаш адамла уллу эс бёлюб башлагъандыла. Темирезлени Рашид арлакъда тизилиб салыныб тургъан джангы эл мюлк техникагъа да къарады. Аланы неге джарагъанларындан адамла бла сёлешиб хапарлы болду. Бюгюнлюкде «Беларус» трактор тыш къралланыкъындан не кючю бла да, не да башха заты бла чыртдан да артха къалмайды. Аны тышында да эл мюлк техникада кёб хайырландырылгъан КамАЗ машинала да таблыгъы бла, кючлюлюгю бла алгъа чыгъадыла. Аланы барысын да элде, эл мюлкде уруннганла кёрюб къууанадыла. Багъалары да уллу болгъанлыкъгъа, кёб тюрлю сатыу-алыу джолла бла келишиб, фермерле, къурулушда ишлегенле техника бла хайырланадыла. Бурун заманладан келген нарт сёз, «Ишлемеген тишлемез» деген, къайда да кесини тюзлюгюн табады. Аллай адам кесини тюз къыйыны бла табхан хайырына да къууаныб джашайды. Чотчадан Ахмат, Моков Ренат, «Джангылыкъла». Озгъан солуу кюнледе Къарачай-Черкес Республиканы байрам кюнюн белгиледиле. Анда эм алгъа республиканы башчысы Темрезланы Рашид, Халкъ Джыйылыуну депутатларыны председатели Иванов Александр, республиканы правительствону, министерстволаны къуллукъчулары Черкес шахарда Джигитлени аллеясына барыб, анда джаннган ёмюрлюк отну къангасына Ата джурт ючюн джан берген джашланы эсгере гокка хансла салдыла. Черкес шахарны биринчи номерли постуну джашлары бла къызлары «Хорламны байрагъы» деб быйыл ачылгъан бютеуроссия патриотлукъ акциягъа къошулургъа излеб, джыйылыу этдиле. Анга башчылыкъ этген Черкес шахарны окъуу бёлюмюню тамадасы Калмыкова Сусанна Алиевна сёлешиб, джаш адамланы патриотлукъ ишге чакъыра, Хорламны байрагъыны къатына бютеуроссиядача акция этиб, пост салыргъа дедиле. Анга барысы да разы болгъанларын билдире, уллу, талай метр болгъан къызыл байракъны ёмюрлюк отну къатына келтириб, сый бере, эсгертмеге гокка хансла салдыла. Биз унутмайбыз. Ма бу къазауатда ёлгенча, аланы да унутмайбыз. Кёб адам ёлген бар. Алагъа барыб, алагъа да гоккала салабыз. Аланы да школлада айтабыз, неме этебиз, ол бизни геройлалла. Ма бу джаш тёлюм алагъа равняться этиб, ма бу орамда-орамда айланмай, ма былай келиб, ма былай неме этсе, къайдам, бюгюн кёред бизни, къайдам, биз ма формаларыбызны кийиб келебиз. Бизге къараб, кеслерича патриотла болсала, кеслерине игиди. Аталарына, аналарына да игиди. Не только кеслерине, потом айтылгъан джашла болурла, къайдам, потом военный училищеге кирирге болурла, неме этерге болурла. Ма аны бла айтханым, аны бла патриотический болурча кюрешебиз биз да джаш адамла бла. Уллу Ата джурт къазауатны ветераны, штурмовой авиацияны лётчиги, Россия Федерацияны джигити Биджиланы Локъманны джашы Солтанхамитге 105 джыл толгъанына аталыб, Зеленчук станцияны экинчи номерли орта школуну аллында джигитни атын эсгере митинг этдиле. Анда Чотчаланы Ахмат да болгъанды. Биджиланы Солтанхамит Уллу Ата джурт къазауат башланнгынчы, 1940 джыл лётчиклени хазырлагъан Днепропетровский авиацион полкга окъургъа кириб, уруш башланнган кёзюуде кёкде самолётланы учуруб тургъаны себебли, 1941 джыл немец фашистле бла къазауат башланнганында кёкде урушлагъа къошулгъанды. Таулу джаш кесини джигитлигин, тирилигин ол кёзюуде огъуна кёргюзгенди. Аны 90-чы штурмовой авиациягъа кёчюредиле. Гвардиячы капитан Биджи улу ма бу сагъатда да украин аскерле бла къазауат бара тургъан джерде, ол заманда да Курская дуганы уллу къазауатына кириб, немецлеге кёб халеклик салгъаны ючюн Къызыл Байракъны, эки кере Къызыл Джулдузну, Ата джурт къазауатында биринчи да, экинчи да дараджалы орденлери бла, медалла бла саугъаланнганды. Зеленчукда экинчи номерли орта школну аллына окъуучула тизилиб, Уллу Ата джурт къазауатны джигити, лётчик Биджиланы Солтанхамитни 105 джыл толгъанына аталгъан эсгериу митингни этедиле. Джыйылгъанланы аллында митингни ача школну директору Чернышова Вера Андреевна джигитни юсюнден кёп хапар айтды. Я хочу сказать, что мы должны помнить своих героев. Мы должны помнить тех, кто ковал победу во время Великой Отечественной войны. Мы должны помнить тех, кто многое и очень многое сделал в мирное время. К таким людям относится и наш герой, имя которого носит школа и чьё 105-летие мы отмечаем сегодня. Аны ызы бла да МВД-ны Зеленчук бла Уруп районларыны ветеранлары бла общественный полицияны советини председатели Батчаланы Мухат сабийлени патриотлукъгъа юретиуню юсю бла быллай ишлени уллу магъанасы болгъанын айтды. Ол школну директоруна, военкоматны тамадасына сабийлени ата джуртларын сюерге юретгенлери ючюн махтау грамотала берди. Зеленчук районну Уллу Ата джурт къазауатны эмда Афганистанны ветеран советини председатели Орусланы Назби бюгюнлюк заманны излемине кёре сабийлени ата джуртларын сюерге, рахатлыкъны, мамырлыкъны сакълаугъа, аталарыны джигитликлерине керти болургъа юретиуню уллу магъанасы болгъанын да чертди. Ма бюгюн этилген, алагъа да сый беребиз. Ну, кёбюсю ма бу джаш тёлюге бёлюнюп тура эди. Этгенлери, айтылгъанлары, сау болсунла школну тамадалары, окъутхан. Быллай затланы да ангылатыргъа керекди. Бу кърал, бу тынчлыкъ кеси кёкден тюшюп турмайды. Аны ючюн ким эсе кече да, кюн да сауутну алып къараргъа керекди. Ол сагъатда алай эди, бюгюн башха адамла сёлейле, ма бу ёсюп келгенле тамбла сёлерге керекле. Кърал кърал болурча, аскер да аскер болургъа керекди. Батчаланы Мухат школгъа бизни халкъны джигит уланы, лётчик джаш Биджиланы Солтанхамитни атын атар ючюн кёп къыйынын салгъанды. 2018-чи джыл ол этген мураты толгъан эди. Бюгюн да ма быллай адамны атын мийикде сый бла джюрютюр ючюн кёп къыйынын салады. Аны юлгюсю бла сабийле ата джуртларына сюймекликни кёлтюредиле. Аны магъанасы бир да уллуду. Биз аллайла адамларыбызны эсгерип, билип тургъа керекбиз. Ёсюп келген тёлюге бир да уллу магъанасы барды ма бу военно-патриотический воспитанияны юсюнден. Солтанхамит Локъмановични къыйыны бир да кёпдю ма бу Зеленчукский районнга да, Карачаево-Черкесиягъа да. Ол кёп джылланы Зеленчук районда секретарь райкома партии болуп ишлегенди, директор завода «Микрокомпонент», аны аллындан артына дери ишлеген да этип, 7 джылны директор болуп тургъан. Аны ма бюгюн да ма бу станцияда, районда, даже республикада кёп адамгъа тюбесенг, аллай алгъышла этип, анга аллай тилекле тилейле, аллай адам эди, быллай асыулу адам эди, хатерли адам эди, адамлыгъы болгъан адам эди деп. Сора аллай адамны къазауатны заманында да береговой бла, тамадалыгъы бла служить этип, вот, ма бу заводну да, аны танышлыгъы бла заводну да ишлеп, бир да уллу къыйыны бар. Сора Аллах да, адам да, аллай адамланы биз унутсакъ, ол къартха, джашха да ол юлгю болуп тургъанды. Ма бюгюн да ол бизге юлгюдю. Аны биз ёсюп келген тёлюге унутмайын, хаман эсгертип тургъа керекбиз. Ма бюгюн кесибиз кёребиз да не бола тургъанын Украинада. Аны юсюнден ма бюгюн-бюгече да бизни джашларыбыз, бек кёп джаш Карачаево-Черкесиядан интернациональный, анда болмагъан миллет джокъду. Миллетни джакълап, миллет ючюн кюреше туралла. Но бек ауур затла да болалла. Бюгюн-бюгече да биз андан ауушуп келгенле да бар. Но ала да ма ёсюп келген тёлю ючюн. Ол заманда ма Солтан-Хамит Локъманович къазауат этгенча, ма бусагъатда бизни джашларыбыз да ол затланы продолжениясы ма бюгюн да СВО-да. Бюгюнлюкде Украинада спецоперацияны бардыра бизни джигит джашларыбыз рахат джашау ючюн аманлыкъчыла бла къазауат этедиле. Тюзлюк къайда да, къачан да хорлайды. Джигитликни юлгюсю бла джаш адамла алгъа барадыла. Тотчаланы Ахмат, Муков Ренат, «Джангылыкъла». Къралыбызда бара тургъан «Саулукъ сакълау» деп миллет проектине къошулуп, бизни республикада да кёп элледе, шахарлада джангы больницала, фельдшер-акушер пунктла, амбулаторияла ишленип ачыладыла. Алагъа миллет бек къууанады. Озгъан кюнледе аллай амбулатория Орджоникидзе посёлокда да ачылды. Андан толуракъ сюжетибизде айтабыз. Бу кюнледе Орджоникидзевский посёлокда джангы фельдшер-акушер пункт ачылды. Анда бир кюннге 130 адамны ауругъанына къараргъа мадарла къуралгъандыла. Амбулаториягъа джангы медицина оборудование салыннганы себебли, адамланы неден ауругъанларын тинтиб, больницагъа ашырыргъа мадарла этилгендиле. Бюгюнлюкде заманны излемине кёре, джангы медицина аппаратла къысха заманны ичине адамладан алгъан анализлерин тинтиб, ауругъанны къысха заманны ичине джарсыгъан джерин сау этерге таплыкъла къуралгъандыла. Бу бютеу къралыбызда болгъанча Россия Федерацияны Президенти Путинни «Саулукъ сакълау» деб аталгъан миллет проектине кёре этилгенди. Къарачай шахарны мэри Орусланы Марат бла Къарачай-Черкесияны саулукъ сакълау министрини заместители Владимир Селиванов къууанч халда къызыл лентаны кесиб, джангы медицина пунктну эшиклерин ача, джыйылгъан миллетни алгъышлаб, энди мындан ары ауруб келген адамланы къысха заманны ичине саулукъларына къараргъа мадар болгъанын айтдыла. В первую очередь хочу вас всех поздравить с Днём образования Карачаево-Черкесской Республики. И символично в этот день мы собрались здесь, чтобы отметить важное событие — открытие новой амбулатории, реализованное в рамках национального проекта здравоохранения. Это не просто медицинский объект, а настоящая опора для здоровья наших граждан. Место, где каждый сможет получить заботу и внимание. Наша амбулатория оборудована всем необходимым для оказания первичной медицинской помощи. Керти да, алгъын джыллада Орджоникидзе посёлокда эртде заманлада ишленнген эл больница бар эди. Алай а аны мекямы да, аны ичинде болгъан медицина оборудование да эски болуб, джараусуз болгъан эди. Къысха заманны ичине башха больницала ишленнгенчи, бу мекям ишленнгенди деб хапар айтды республиканы саулукъ сакълау министрини заместители Владимир Селиванов. Джангы мекямны ичинде келген адамлагъа хар не тюрлю таплыкъла да салыннгандыла. Кирсиз кабинетле, регистратура, кюндюз келиб джатыб, кеслерине уколла, капельницала этдириб кетерге боллукъдула. Аллай медицина болушлукъ кёб адамгъа джарарыкъды. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Алихан, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада къачхы кюнле, келе тургъан сууукъла узакъда болмагъанларын билдире башлагъандыла. Орта тергеу бла бюгюн кюндюз 22-24 градус джылылыкъ барды. Кече ол 12-14 градусха дери тюшерикди. Тау районлада уа хауаны джылыуу андан да тёбен болгъанды. Кюнле булутлудула, сууукъ аяз урады, 19-20 градус, кече уа андан да тёбен тюшерикдиле, 14-16 градусха дери джетеди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюн чыкъгъандан кючлю джел урады. Кюндюз 17-20 градус джылы болса да, кече 12-14 градусха дери тёбен тюшюб, сууукъгъа тартады. Кюнле ыйыкъны ахырына дери быллай баргъанлары себебли, кёбле солургъа таулагъа барыргъа излегенлери себебли, МЧС-ни къуллукъчулары адамланы сакълыкъгъа чакъырадыла.